Hai teman-teman, yuk kita kenalan dengan hewan lucu bernama kelinci. Kelinci suka tinggal di tempat yang sejuk dan banyak rumput, seperti padang rumput, hutan kecil, atau bahkan di kebun. Mereka suka menggali lubang di tanah untuk dijadikan rumah. Rumahnya disebut liang. Kelinci itu jinak dan pemalu. Mereka mudah kaget, jadi harus diperlakukan dengan lembut. Kelinci juga suka melompat-lompat dan berlari cepat untuk menghindar dari bahaya.